Ais. Enggak, sama gong. Ai, biasa kan kene, oh. Weh, lah. Hah? Pindah mangkok mula kéto. Terus, terus, terus. Ci nawang drama gong, iraga harus melestarikan drama gong. Iya. Hah? Misi sing suling sedih kéto. Wéh, drama gong mula kéto. Yén drama gong pasti suling. Idup suling itu. Terus? Ngujang suling idup mulai sini. Sing, ci, itu sih maksudnya yén ci main drama gong, ané ngidupang mula suling, sedih suling. Buin dini raga ngiring Gusti Ngurah Cupak. Dingko Pak Gusti. Hah? Gusti Ngurah Cupak nu laib di belakang. Nyén. Gusti Ngurah Cupak. Sing bisa laib. Mara muruk. Tuh. Ya. Wah, ci sing patuh itu, ci, Ris. Enak-enak kan, ci. Bola tasan kita. Yén suba dini di Gomba Gusti ini apa sing ada? Ya, ci pang nawang. Biyen, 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 biyen. Ci, patok, ci, patok, kita biyen, biyen. Ci pang nawang nak mula kéto. Ci, ci tumben ci né, tumben ci main drama. Sing, sing udah kéné, kéné, kéné. Kéngkén maksudné. Ini lagi sing cocok. Cara Patih Agung di Damragong tuh. Drama gong. Apa Damragong? Sing, sing udah sing kéné, kéné. Tuh, Patih Agung kan misi kéto-kéto tuh. Adah, ci sing nawang takah drama, ci Patih Agung mula kéto. Ya, Patih Anom, menyesah. Siap malu. Kéngkén, ci, ci, kalau ngudiang nih jadi nih. Ngujang, sing ada kujang, sing lucu, sing nggak lucu ini. Sing, Gusti Cupak jauh. Tuh, bang, lain makelo-makelo. Iya, mara muruk. Tuh, coba lain makelo-makelo, nak ngantian Gusti Cupak. Gitu. Pang sing bes makelo, pang sing bes mon. Nak jam 11, pang bes suud koné. Nah, jam kuda, Bo? Jam 11 kurang 5 menit. Tuh, udah, jur, jur, Pak, takil, takil, Pak, takil. Pak, pesu, Pak. Wih, ngajian Gustin kini, ci sing bisa ngajian pemimpin, ci. Nak pemimpin jani nak harus diajinkan. Ajian pemimpin ci nak ada naik. Ci nak nguin mi ci bisa. Gusti, Gusti Ngurah. Wuh. Nu lain TikTok sambil nih. Nu, mara muruk. Jelas kuning, Gusti Ngurah. Kepupung ya bangun aja. Apa sing makelo nak? Ajak moné. Gusti! Konyang nak kepupung mencicang, kepupung mencinguruk ngiyosan. Citah cilek, Ibu. Ngono-ngono angin. Pang masuk ke narian. Ayo. Tanggal 17, Calonarang 17. Ya. Apabila ada upami praya wijan dua cinta. Gladi. Oké? Mara gladi. Gladi prémon. Gladi prémon. Nah, nah. Cek, cek. Engkén, Gedé? Ujang, Gedé. Nyén ajak ci Gedé? Ci nyén ajak ci Gedé? Ci ajak cang Gedé, ci kéngkén sebenarné Gedé ajak cang? Mai Gedé, mai. Oh, ci bisa. Bo bisa, bo liu cang man mawahan. Berarti liu ci man pes pinjam dulu 100 ya. Oh, iya, apa kali dulu? Sampura. Ah, iya, iya, apa orang tuh? Hah? Apa sekenang ngomong sekenang? Né ci dadi cang né. Coba cang ningang kan. Palingan tuh aja ci ngomong. Cén. Wah, panitia. Oh, panitia seksi kesenian. Hah? Gusti Bagus Gule Adijaya. Ya, ngecek-ngecek kamera bisa ngerti apa sih itu? Nah, yang penting yang penting celak kamera. Nah, iya, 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 iya. Wah, Bandung tadi. Pinaka ngawak ati tiang Palungguh Gusti. Itu mata gedé tuh lihat. Oh. Wong mah kelo dadi cupak. Né sing ada ajak tuh. Silih pok witné. Sing kemudian nyilih wit. Lah, sing nepuk cupak bengkak witné. Maksudnya? Né, peci sangkur cupak yo. Oh, bener, wit né sing ten pesu né, cupak sing ten pesu. Né, ten ngupah cupak, eh. Bukan ten ngupah. Nak nge-request yang ada. Jani sikores né. Hah? Jani sikores né. Request. Oh, bos, apa? Request. Oh, bos. Request. Request. Cang sebenarnya apa ya? Request. Apa sebenarnya request tuh? Apa, apa tuh? Kalau ngerti semua, apa request tuh? Request, siapa request? Nah, nak latihan. Ini nawang ya, bayun cang kenci pedas ci lawan main cang sebenarnya. Nah, yo, ya sing orto, satu ngapain aja lancang, kok ya sing orto. Jani pang sing kelo nak man waktu sampai jam 11. Yo, mulai. Mulai berangkat satu. Konden berangkat nih. Hiburan pertama kolo nih. Mani geligelan, geligelan, geligelan tanggal 17 Calonarang. Nanti tanggal 17 tuh ajak moné apa ramé? Oh, banjar ya, cang main, sing ada mau balik, banjar cangé mau balik. Jang kéweh, jang. Nah. Ya, kena, Jak. Sing cilu. Mampis. Sing. Cilu. Milu. Mancing tipis, cang, mula mancing sing lucu. Si cang nak uli Tabanan mau bela tanah air, kéngkén, Ci. Oh, ci kan sing uli Tabanan. Berarti mainnya cang mau bayar ya. Ben mani mau bayar samas. Wah, liuk, man. Wong, wong, wong. Samas. Betul, 100. Samas. Sama sengken. Sama sekali sih, Man. Sama sekali sih, Man. Cang lah, banyak sing lucu, bener. Hah? Tidak. Tahu nak apa-apa, orang di balik. Banyak iya sing mesuak, lu ancang mesuak. Apa, apa? Apa yang kelahan gitu? Cang apa nak lucu? Coba, coba, coba. Mana, coba, coba. Kucing apa sing lucu? Sing. Yang ngerti. Coba jadi cing apa nyak, nyak, mudah-mudahan lucu. Nah, latihan, latihan. Anggap latihan. Tapi cang sing lucu, ada cang lain tetep, ah. Mau bayar, Les, ya? Oh, iya. Pinjam dulu 100. Udah lah, main slot. Oh, nyai cuci. Oke, ya. Ci mula miskin permanen, ci mula. Ya, nyak sing lucu itu sih. Mau kepeknya bahan sing lucu. Ci nyén pernah ngajak mai ci jak walek, ci? Pak Nita nelpon duni. Iya? Pak Nita. Ini loh. Tuh, buat Pak Nita. Mau ngalih-ngalih pergi no tuh Pak Nita. Ngiceng dan Pak Nita. Tuh, anu, Pak Nita. Pak Nita. Ada. Gua makan. Ini kali-kali pergi ada polisi ada, nih. Silakan makan cirengnya. Jani sing kéné sing kéto. Nak pang majalan 1 jam 11. Nah. Harus berangkat. Jani sing tutup. Kéto karpet itu gulung. Yuk jalan yuk. Ijo. Nah. Ijo benar nih, nak. Yo, itu kena sih. Sapuné ada di Gowa Besi. Tutup ini, yuk. Jani ulung iki nganten jak tading galuh. Ulung. Ulung, ulung, ya. Ulung. Nah, ulung, ulung. Adi ulung-ulung orang sini. Ngujang ya, kan nganten ya, kan penganten. Satu, oh, si lawang satu. Ulung jani nganten aja ada nalu. Ulu anten dia ada nalu ni. Ada alu, ijo ada nulu, alih ada nulu, ada alu. Jani alih, Raden Galuh ni. Ada alu, alih, alih ada alu. Yen kenten lurus-lurus mah. Oh iya, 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 alih ada nulu, ada alu. Iya, iya. Sana. Aduh, ci jalan. Iya. Ulu jalan. Iya, Pak Malunan, cicik ngemalunin, ci. Ning Mahaden. Adi telah nak mabalik, ijo lakuna sing ada ngenah. Mapan suba maksén dadi mulih. Anak absén, ubuhun adi ulih. Nyah, beli belencangan, penyadi adi asem serandang serendeng kekini. Heeh. Keket lah nasi ngomong. Ada anak lo ngerti gede. Sing ujang lo. Penyurian cokor ni kena ngengein. Makan batis biasa-biasa. Halus deh. Penyurianan cokor. Duduk, duduk. Beli kija kan uli tuni paling yang alih beli-beli. Rapat. Rapat napi? Rapat kayu. Dingeh nyirai. Yang ngapa saksa sikse gitu? Wek kamu. Marot yang anyar kawan mau wek. Sing masalahnya ngoyo malu. Nyén ngorin ini dari desa rai. Kénkén maksud nyi né makaman kéné, tolih, tolih, tolih kaman nyi ya. Ada boleh tuh ya. Mapayas, nyi lo malunan suud mapayas, cang seduri suud mapayas. Gak, gak, gak mau balik. Mau balik, Pemron lucu. Pemron. Apa orang situ? Oh, Pemron lucu. Tolih nak beli gelandang, ah, ampunang Kak, berarti yang beli. Ampunang Kak beli, bangun nak beli, iseng ya beli. Sedang bangun, dingin-dingin. Apa tuh? Orangnya bangun kan terus. Oh, ini menjujuk. Pasti belockdown. Apa tuh? Apa lockdown? Hah? Apa lockdown? Sing lockdown. Men? Lekol. Lekol, Pak Tony. Ampun. Wih, wih, ah, wih, jorok. Ah, ah, jijik. Ah, jijik. Lah, acung saja mau jijik, oh jijik, bangkotnya, ada ibu. Nyén kengenang. Nyén, ada. Ngoyong nang ibu-ibu, kayak dua mangku nih. Ci, apa sing tawang kia? Nyén, ci. Nyi. Oh. Nyi. Mai. Mo sing dadi meci. Menyi. Hah? Yo, menyi. Dadi menyi. Menyi. Oh, bukan seberapa meci. Itu menyi. Nah, kona nak nyinya. Mai meci, kemo menyi, kemo mau. Mai. Sing ngoyong cing ruang kerja, ci. Bo gaé nang panggung konén Prada. Jadi itu. Berarti tanggal 17 dini nyalonarang beli. Dini beda moné kan. Perlu. Moné panjang, ini. Moné liu aja beli. Sing ngigel ya moné kan. Nak sing mau bayar soalnya pang cepok sing mau bayar gitu. Ya, maksud dia? Dia nak ngayah. Cang uli Tabanan ini Denpasar lo main tenang dia. Kan tuh nih boleh ngidang ngigel, ngidang gitu jawabnya. Ah, Mang Sri, cok. Oh, Betara mandek sih. Mang Sri. Besok. Eh, eh, eh. Nah, sing nak mau bayar, nak khusus ngayah. Nah, ngayah, aturan ngayah ini. Ini nak mau gladi nih. Gladi. Tanggal 17? 17 final nih gladi, nyoba malu. Ada penonton apa sing? Kaget kayak itu sing ada penonton cek nyangkul ibu ya Allah. Ada cakang gantung. Oh. Nih, di jebak sanggul ini cakang gantung beli lantang tiang talen tiang, Pak. Di jam. Kang Idang apa? Di, iya, oleng dan kita bukan gantung. Ah, gantung. Ada, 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 ada batis kan juga ini, ada, ada. Batis cici, ya. Ada, ada batisnya, oh, ini, ya. Monyet, ya. Beli. Beli, tolong demen tiang kamu. Sing ci, sang. Tadi ci, main. Tumben nak panik kamu kan, tidak dicupak gitu ya. Nanti ada dicupak, nanti ada dicupak. Kamu sih, kamu. Sing masih nggak lucu kok. Mereka nampak adumun, nampak adumun. Nampak ampun, tiang nampak. Cang nabi ya. Cang nabi ya. Apa nabi? Nak tuingan jit, nak dijit kena bencang, coba tuingan. Muling dijit nak kena bencang serius nih. Oh, si, si, si. Ah, nih, agak misi pinggiran selem bedik tuh, saya. Misi tepi. Nih, betul. Kan diberi tunan kang ini, ngoyong. Kau pada jalan-jalan, kok. Nah, ampun memem nih, kok. Ampun memem lagi baik lé, sing nyak pedas. Ayo, ayo, gua bangun besi. Betul, rapo kang sing rok, kone tadi, boy. Mantap, rape. Sing rape. Bang, itu di belakang. Soalnya lucu, Bu. Tenang, nyén yang ngantosang kanti pragat, onyo mandrak. Lajeng rape, Pak. Nah. Ah, ayang. Ayang draknya mana? Bukain. Melahan kan abang istri dong ini kaya. Sing engken ni malah muni. Biasane ni di Renon jak kuda ngedung. Jak kuda. Ini lah kanan jak kita. Duk itu adi leteh karyan nirun. Harus sing dadi mayadnya demit-demit. Harus aja-aja. Iya, tuh, aduh. Sing ilang-ilang bancih ni. Mani melinggih jadi kemulan bisa kene kemulan mandi. Amin. Nah, ane mau kemit bisa mungkin pani mulih. Adi kita. Sejak mau ni mau kemit. Kemudian itu. Ngemitin gedung ni pangsing ni. Mana draknya? Mangku Margi, siapkan drap sesuai dengan drap kita. Né jani olo. Pang pragat satu yowas, teng tiap saja sebenarnya. Macam tadi belum mau berniat, tangkil aja beli. Jadi ayu. Ratu Betara Sesunan kang di kantor Bupati ring Padma, madak polon pang saja kita bungut. Sing ada Betara di Padma jadi nak nulis sangat tawang. Nyawa-nyawa, bukan Betara nih, Pak. Ya, Betara. Oh, tadi, Pak. Betara tawang. Sebenarnya cang ajak dua nih kompak dari mangku. Kompak. Kompak. Begitu cang mulinten bapan cang ngalin, begitu yang mulinten bapan ngalin. Tadi bisa kita? Jendot bapan cipangnya ngalin, winten. Winten nang bani malu. Cang ampun mau winten. Tapi tiang ngalin. Ijo ngalin. Hah? Ijo ngalin. Ngalin. Ini kan ngalin nih. Sing ngono, siapa nyi sebenarnya kan? Sing serius kayak mengkul-mengkul. Nah, jadi. Ini nak mengkulnan ibu sing kalanggo ibu, ke bang. Iya, kéto tiang nyuang kurenan jero mangku tiang bang anggo. Juang, juang. Juang, juang. Juang, juang. Buuk. Maksud beli mana ngomong kéto kéké. Jur. Boké menyang. Rajan sing kanggo kurenan katono beli nyuang. Apa kuange mone? Ya Dewa, jagat sadar. Adi. Beli kalu mau ijo tani nenek, oh, nyetil pakaian kéné. Méké anteng ajak adi. Kal ke salon, BN Salon. Bungut tutup beteng kepuh. Gua pindah jadi ke Ayani Denpasar. Di pasar ngancan laisnya. Adi lais. Bunyi dang meli BTN bin dua. Boleh nyaman ni tika meli semua bin besik. Nyi BTN beli. Boleh lah kos-kosan. Pusing dah. Beli. Sing idang nyimpen berarti, oh. Apa sing idang nyimpen? Kos-kosan ya. Beli. Beli kaluas mangkin. Beli kalamah halus sekoné luas. Sekoné anté ajak adi. Mak akan. Hah? Ngiun, ngiun, dumun. Ngiun, gelah. Kangkini nak rai. Inggih sayuwakti. Bos siaga. Sampun sayaga ring perantenan. Bé penyu sampun, bé kebo sampun, lawar kambing sampun. Mira Betara. Saya di kamar mandi macam apa? Woi, cedok. Bawahnya baru cedok pecah di enamnya. 8.000. Yén moné kéné ké asep dadi mangku bebangkes mangkuné. Nih, ini bocah sing cocok cedok. Oi. Yén cang suang cang dini, nengaé kan. Maksud ci kéngkén ini suang cang dini janji ya. Hah? Cang, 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 ini. Oh, cang. Dona suang nah. Eh, belen belah kamiyunan, belen belah kamiyunan, main main main. Apa mahal nih, ada peragat. Dirai, aturang ayah, nah, ya, tiang, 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 tiang. Paman tiang aturang ayah ngiring beli. Pang nyihnoyang baktin tiang, ngiring beli merapiang. Kedua ka caplok niki. Cicang bungut beli ngamah, nih. Astungkara bungut seger. Berdoa lah dulu. Oh, ulun Sang Hyang Brahma Raja. Ngulun sira pada kintiang yang Brahma. Metu gening maring tungtung lidah, gening metu maring siwa dwara. Gening metu maring papusuhan. Gening metu maring ilung kalih, gening metu maring keroking suku kalih. Wiprayang utawa Sri Giri Muru. Lama kali sida prastawa teking sira butang kabeh. Cuci tangan. Eh, tadi kurang, tadi kalau sate nih, aduh, ini cuma di Yul. Aduh, beli Api. Api, Mak. Ada, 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 beli. Nanti di-remix lo nggak bisa. Ada sapunan beli. Nah, beli. Nyak, udah, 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 istri. Woi! Woi! Beli, rai, jadi ngomel, berapa jangan. Kéné lamun lemah pedang, lamun kéné harus satu istri, biar bedarong. Sampun, Nak, kénten. Eh, jijik. Ah, jangan jijik. Ya, jijik, Raka. Eh, lamun merapian, ada harus kéné lunas. Apa merapian harus lunas? Tahu, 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 tahu. Merapian harus lunas, pada-pada harus lunas. Baik. Wah. Tahu. Cici. Beli. Ye. Miko sodanga. Gerai. Ya. Telepon. Telepon UGD, Rai. Hai, telepon UGD. Ini nawang ke gelahak ini. Mimi lagi berdarah. Nampak nak rabi, amun ngiuh nampak rabi ya. Niki Dwagung Putra, niki, niki. Hai, hai, hai. Hai, aman dulu, aman. Eh, siap. Eh! Nampak, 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 nampak. Mari, oke, ni kita dah. Niki, kan merabian jogog istri, takut. Rai, liman gelah medang kena. Ngeletek nunggu nih jogog istri lemah. Sisanya nih kok Dwagung Putra, sisanya, sisanya. Amin. Ini ada Betara. Ini. Beli. Jangan. Aku nyerah, sayang. Aduh, udah capek aku outdoornya. Moné lagas Dwagung Putra tadi. Jangan ada kena Cina bakti kan Dwagung Putra. Aja Dwagung istri aja melaib. Napi orang melaib damping lah Dwagung Putra, eh? Dwagung istri, nampak ah, Dwagung Putra, nampak ah, suud niki aja ke kolam. Anten aja li jani baku. Nampak ah, nampak ah. Ampura tiang beli. Saking manah rahayu titiang matur manggang majeng ring anggan dini beli sinampura titiang. Ayu anten aja ulun. Enten bani. Sampunan beli. Oh. Oh. Beli. Yan dados pinunas titiang. Paman. Napi? Durus dumun rika nyuti rupa beli. Niki. Beli san. Niki cena aus, ragana aus. Niki komo malah gede. Woi! Sabar pelegah dari sana. Adi minyak sana. Eh, menikah, yang mau sampun nikah. Nah, pang bersih basang tuh. Jijik kan, beli. Beli. Ya sekadi puniki prabawan dini titiang ten purun nganten. Mun yen dewa sing nyandang aja beli-beli kan nyuti rupa pang dadi imé beli. Nyak aja tuh. 11-12. Tan beli. Nah, mengkitu yang aja. Tan beli. Beli. Kocap mangkin teng era baru. Mangkin pang baru, prabawan beliné punapi nyihnoyang sekadi pemerintahan Kabupaten Tabanan. Pang nyak melen mawibawa ulung itu. Nah. Mun kéto jani uluk atuh uluk kesuargan. Uluk kami itu panugrahan lawan Sri Hyang Brahma. Lamakana bagus uluk. Sapuniki beli, titiang jagi ngresitiang ring merajan. Sing ada merajan di pura dalem ada. Paman, woi, iring belin gelang, Paman. Ya. Pati jelek ulun sing ada paniada. Nih, nih. Mungkin carana mungkin. Dan kekénten beli. Adiknya sepuluh. Icén ada wong istri agak bler, ah. Iya. Aduh, adi main. Adi, adi kéné bungut beli ya, derajat satu pen beli. Adi, ketimbang masjid adi di dalam bungut beli. Beli. Si. Beli. Yan sané mangkin tresna ring titiang. Sané mangkin kéweh cihnoyang. Tiang baktin beliné marabian sareng tiang. Yén suba Déwa maan panugrahan Ida Betara Brahma. Ketamas ning wateking sarwa geni teli. Lamakan sida anyukti rupa beli merati manusa utama. Aduh beli kema ke Gunung Batu Karu. Aduh beli kema ke Tanah Lot. Ngujang. Ngujang aduh titiang ke Batu Karu, Tanah Lot. Lari. Ngelapati. Inggih beli titiang wantah sairing. Nggih noyang baktin titiang ngiring beli merabian. Mun kéto lan aduh beli jani pang gumanti genep segara kelawan gunung Segara Giri. Jagi nunas ica mrika ka swargan. Sayuwagi pisan mangda manunggil dados asiki, napi pikantuk. Bedik nasiné nunggu. Wéh, suwun, suwun, suwun. Jijik tiang beli. Cengkeh. Yéné kéto ngiring beli jua mamarga. Beli sing nyak ka marga mapan beli selemadeg timu. Patuh aja cang ya, tiba. Jalan. Mamargi nika kénten napi sepatut saluir punika. Titiang ngiringang beli, beli jagi nunas ica. Aduh beli, aduh beli. Déwa cai makejang, aduh beli. Aduh beli raris. Beli semetoné sami. Sayuwagi pisan. Ngubah pamargi petengé jani gumanti sida rahayu rahajeng. Sayuwagi pisan. Sida kacunda malih tanggal 17 ritatkala. Sané muka daya mangkin polih terap suang-suang. Dados. Jalan pipi jua mendadak. Brahma Santi atur titiang. Langsung, ya. Inggih, wasta ring atur ring para semeton tiang sareng sami, kuang titiang prekadi titiang, dengan tiang cuaca matur di kala wénten wali di mangkin, sida kantun Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Ayo, suksma. Titiang mapamit.